To był człowiek, który każdemu niósł serce na dłoni. To był człowiek, który dla każdego znajdował czas. To był człowiek, gdy na przykład przyszedł proboszcz i występował z jakąś inicjatywą. Może by tak duszpasterstwo prowadzić, może tak, może tak. To Wojtyła zawsze pochwalił. Zawsze mówił, proszę tak pracować. Knotka telejącego się nie zagasił, tylko zawsze popierał, proszę pracować, proszę realizować swoje intencje. I każdy od niego wychodził podniesiony na duchu, bo widział, że Wojtyła popiera jego pracę, jego inicjatywy. I zawsze miał bardzo dużo serdeczności. Tak jakoś umiał się ciepło patrzeć na każdego, uśmiechu. Dużo przy tym było oczywista. No, tak, że wszyscy z radością szli do Wojtyły, do kardynała. Było mianowicie zebranie w parafii Karmelitów Włosich, tutaj przy Karmelickiej, było zebranie duszpasterskie. Referat miała pani Półtawska, ja też miałem referat. Referat na jaki temat? Na temat rodziny. I między innymi na temat unikania aborcji